Cryptosporidiosis a phyllau nofio. Mae nofio'n hwyl ac mae'n ffordd wych o gadw'n heini ac ymlacio. O bryd i'w gilydd, gall salwch o'r enw cryptosporidiosis a elwir yn crypto effeithio ar nofwyr. Beth yw crypto? Achosir crypto gan barasit sy'n effeithio ar bobl ac anifeiliaid fferm. Mae crypto i'w ganfod mewn llynnoedd, nentydd, afonydd, dŵr yfed heb ei drin ac o bryd i'w gilydd, phyllau nofio. Crypto achosi problemau mewn phyllau nofio, oherwydd gall yr organebau wrth sefyll y dientyddion clorin sy'n rhan o'r system trin dŵr mewn phyllau nofio. Gall unrhyw un ddal crypto, gan gynnwys nofwyr profiadol, nofwyr achlysurol a phlant. Yn achos y rhan fwyaf o bobl, mae'r salwch yn un amhlyserus, ond yn y pen draw bydd yn dirwyn i ben heb driniaeth feddygol. I eraill, gall fod yn fwy difrifol. Y symptomau mwyaf cyffredin yw doli'r rhif dyfllid, chwydu, poen bol a thwymyn, a all bara ychydig ddiwrnodau neu hyd at 4 wythnos. Weithiau byddwch yn dechrau teimlo'n well wrth i'r haint leddfu, cyn gweithygu unwaith eto cyn i'r salwch ddiflannu'n llwyr. Gan fod y symptomau'n debyg i lawer o heintiau eraill, dylech fynd i wel'ch meddyg teulu i weld a ydych wedi dal crypto. Well, until I'd been interviewed by the Environmental Health, I hadn't actually realised that the children weren't supposed to go back into the pool until 2 weeks after the infection had gone. And I'm glad they did, because otherwise I would have felt very guilty if another child had got the same infection as them. Sut ydych chi'n dal crypto? Gallwch ddal crypto drwy ddod i gyswllt ag ysgarthion, enghraifft wrth newid cewin, ac yna roi eich dwylo'n agos at eich ceg neu yn eich ceg heb ei golchi'n lan. Gallwch hefyd ei ddal wrth anifeiliaid sydd wedi ei heintio, neu drwy nofio mewn dŵr neu yfed dŵr sydd wedi ei halogi. Sut allwch chi ddal crypto wrth nofio? Gall phyllau nofio gael ei halogi pan fydd plentyn neu oedolyn a chrypto yn defnyddio'r pwll. Mae hyn yn fwy cyffredin ar ddiwedd yr haf a gall fod yn gysylltiedig â phobl yn mynd ar ei gwyliau. Gallwch ddal yr haint drwy lyncu dŵr sydd wedi ei halogi. Dyna pam ei bod yn bwysig i chi beidio nofio am 4 diwrnod ar 10 os cewch wybod mai crypto sy'n achosi'r eich doli'r rhydd. Hi, I'm phyllau. I swim for Cardiff City Swim Club. I'm 20 years old. I train 4.5–5 hours a day, 6 days a week. I hate missing training, but if I had crypto, I'd have to wait 14 days before I cleared my system, before I get back into the pool, before I infected the whole team. Beth allwn ni ei wneud i osgoi crypto a chadw'r pwll nofio'n lan a diogel? 3 cham i bob nofiwr. Rhif 1. Peidiwch â nofio os oes gennych ddoli'r rhydd. Gallwch ledaenu germau yn y dŵr a gwneud pobl eraill yn sâl. Rhif 2. Peidiwch â llyncu dŵr y pwll. Rhif 3. Cadwch yn lan a golchwch eich hun a sebon mewn cawod cyn nofio. Golchwch eich dwylo a dŵr poeth a sebon hylifol a'i sychu, yn enwedig ar ôl defnyddio'r toiled neu helpu eraill i wneud hynny a newid cywynau. Bydd germau ar eich corff yn cael eu trosglwyddo i'r dŵr. Os oes gennych ddoli'r rhydd a achoswyd gan crypto, peidiwch â nofio am 4 diwrnod ar 10 ar ôl i'r symptomau ddiflannu. 3 cham i rieni plant bach. Rhif 1. Ewch eich plant i'r toilet ac edrychwch i weld a yw ei cywynau'n lan yn reolaidd. Gall fod yn rhy hwyr os aroswch i glywed dwi angen mynd i'r toiled. Rhif 2. Newidwch y cewin mewn ystafell newid cywynau, lle na all y germau o'r cewin ledaenu ei ardal y pwll nofio. Rhif 3. Golchwch eich plentyn a sebon y dŵr cyn nofio. Gall ysgarthion sy'n rhy fach i gweld gael ei glido i mewn i'r pwll. Os byddwch yn cael damwain yn y pwll, rowch wybod i aelod y staff ar unwaith. If you come to the pool and you have an accident, the most important thing is to let us know and not to be embarrassed by it, but the quicker we find out about it, the quicker we can deal with it and we can make everything safe for everybody else to go back into the pool. Os bydd pobl yn dilyn y pwyntiau syml hyn, gallwn leihau nifer yr achosion y crypto yn sylweddol, drwy sicrhau bod pob nofiwr yn mwynhau'r pwll yn ddiogel.